TTAADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni udyogo tini o je Agartala main city o for the first time in Tripura o tini World Indigenous Day celebration khlaimani. International World Indigenous Day. Tini hayung gwnangwi, tini prithibi manangwi joto jagao je indigenous people rok tini bo din no keha celebration bai tongo, keha message rwna naio je indigenous rok, the son of the soil, the origin, je hani je jani jani je odhikar tongo, moulik odhikar, chini fundamental rights, chini land right, language right, bibhinno chini je odhikar tongo, aborokno twiwi je sorkar thino chwng dabi khlaio. Abo dabi rok jate sothik bhabe implement wngya wngtong tamo, borok chwngno deprive khe tongo. Jin jagao Tripura rajyo ni khetre o ang sanai naio, Sixth Schedule area, je constitution ni framework o, Indian constitution ni framework o chwngno Sixth Schedule area, Autonomous District Council je area khe tribal rokno preserve khe. Kintu tini la siyo je tribal rok, tribal means indigenous rok. O indigenous rokno kuno odhikar borokno deny khe tongo, borokni demand no kuno response riya. Aboni khe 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 bwrwi khe wngnai. Aboni bai chwng joto chini sorkar no ebong chini je neta rokno chwng janaibo je indigenous rokno borokni rights, borokni fundamental rights, political rights, socio-economic upliftment, bibhinno dik diye borokni language, borokno upgrade khainani bagwi borokni sohojogita nango. Otherwise, je chwng jeroni hani bwsa wng tongye, chwngno bodi khe deny khe tongkhe abo khub chaya wngnai. Abo agami dino tei chwng kau baksa khe chwng twi sai joto indigenous rok ek wngwi chwng kau tisa nangnai. Karon hwnmale jekuno country, jekuno rajyo bodi khe deprive khe tongmo, deny khe tongmo, aboni khe wngkhe chwng indigenous rok khe tongmo. Agartala je tini phunugwi rwkha je tini ni salo je borom dodon khe palaimani twi. Bo to keha chwng joto tini salno palomani karon uddesho no bono je indigenous rokni tamo nang, indigenous rokni rights rokno realize khe bagwi, mane siyanai bagwi sorkar siyanai, ake chwng joto bono aware khe tiyani bagwi protek bosor bono 9 August no World Indigenous Day palok lai. Karon bo actually UNO 1982 o prothom je boithok ni siddhanto bai poro 1984 o start wngo, 9 August no keha Indigenous Day ni bono swikriti riha. Aboni bai tini bo salno chini indigenous rok keha sal torsa bono chwng chini identity crisis wng tongmo rokno bo identity chini protection bai chwng bono muito tiyani bai bo din no palok.